You're listening to Radio KNDI on 1270 AM. Honolulu, Hawaii. Tinituro ti Biblia. The teaching of the Bible will come to you every Monday at 6 p.m. to 7 p.m. with the Churches of Christ of the New Testament coming to you where the Bible speaks and silent where the Bible is silent. Tinituro ti Biblia, katidanon kada kayo, the Church of Christ dito Hawaii, matarakan dito in 94371, Tikipono Street, Waipao, Hawaii, 96797. May danon kada kayo, iti kada Lunes, iti oras, de las 6, gana de las 7, de gabi. Naimbag nga rabi tayo amin kapsat keng gagayam. Papagayam iti tangatan, sumambay manen kada kayo, ti isuro ti Biblia, magidandanon kada kayo, kada iti nabilig, kapaling nga sasawo ni ako Diyos. Awis na kayo nga dumngeg, kakapsat, ni ken papagayam ni tangatan, katimdingan niyo kuma dagiti sasawo ni ako Diyos, taisuda dagito iti mangted, iti tarawon ti na espirituan, ng panagbiag. Mangted iti salunat, ken mangted iti kinatip kati pamati, ket mangsalwad kadatayo kadagiti inaldaw-aldaw nga aramid tayo. Napintas nga adal, kapsat kang gagayam, iti nagkaado nga pamati kadagitoy nga panawen, masapol iti panagsuksukisok tayo nga mismo. Datayo nga mismo ti mangammo, datayo nga mismo iti mangadal, dagiti mangigan tayo, tatapnon masigurado
madagiti adal nga magtayo ket umiso awan surok awan kurang na dito'y Biblia. Alam nga kakapsat king gagayem, kablaawan na kayo. Amen. Kastamat dagiti papagayam mga dumdumngeg mang subsubay kay dito nga programa. Kablawak man ni Arsenio Ventura ti kakayso nga kanakak dito'y Honolulu. Kin kastamat yung nagdi kakapsat nga dumdumngeg. Iti sa sabsabaling pagilian babayan iti live streaming, Facebook live streaming, kastamad iti YouTube, and kastamad iti dagiti kakapsat nga mga subsubaybay ito'y mainland. Numampay dagiti kakapsat nga hantayo nga kinawatan at dadalatang mga subsubaybay mga dumdumngeg kadagiti nga programa. Kada sapay kumata babayan iti sasaw niya po Diyos ket may idalan tayo amin iti miso nga sursuro. Iti naglabas nga laldaw ng iganyo dagiti nagduduma nga pamati nagduduma nga adal nga papandit pa nagpamati kina po Diyos. Iti naudi ng igan tayo iti mabaling ka di latan iti mamati wano mabaling ka di latan iti uraan niya nga panakaisalakan. Does it make any difference how we are saved? Iso dayjay dinaudi. Indanon kadatayon ni Kapsat Melvin Presley, iti Let the Bible Speak TV, may isang ebanghelista, manursuro, ken may isang manursuro iti singing school ito'y mainland, National School of Music ito'y mainland. Iti daytoy mat nga kanito Kapsat miking gagayam ket iyadal na kadatayo dito may papanmat iti, does it make any difference which church? Does it make any difference which church? Kasi diya ko nagkaadong nga adal, nagkaadong nga magmangigantayo, nagkaadong iglesia kadagito nga panawen, kadita amon na sino kadagito iti mangisursuro iti umiso nga adal, malaksid lang, no sukimaten tayo, datay nga mismo magsukimat, Biblia, di tayo nga maamuan na sino kadagitoy ti mangisursuro iti umiso na sursuro ti iglesia. Alawan kapsat, yamdingan nyo kuma, ilugaran nyo kuma ti panagdengdenggeng yun, nasken dagitoy nga maamuan tayo, agsipot ta, kas DJ dati nga ibagbagami, nga maudi nga gundaway daytoy, awantod ti sabaling nga gundaway iso nga tatak at masapol nga amon tayon ti umiso nga adal nga papan iti pagtungpalan tayo into no umay ti tiyempo. Does it make any difference? By Brother Kevin Presley iti Let the Bible Speak TV. Masubaybayan nyo dagiti nagduma-duma nga adal babayan iti panang sukimat yo kadagitoy nga website www.churchofchrist.hawaii wano mabalin nyo pa sign up iti Bible Correspondence Course libre dagito yung website mapanggayo lang iti Let the Bible Speak TV .org wano Let the Bible Speak TV.com. Tingin tayo kapsat ti adal, binglay ka tayo ni kapsat Kevin Presley.
kakapsat, napintas ang adal ni Brother Kevin Presley. Brother Dario, ilawlawag mo man jay balaag ka tayo. Yeah, Nakaan. Yeah, nakaan. Na ilawlawag mo man dito. Hindi mo man balik mo. Ito. Break. Ikaw DJ ko kami DJ. Sig. Ano nga? Alright. Sorry, 7 seconds. Kasi nagsalita. Okay, go. Okay. Brother Dario, ilawlawag man tayo na adal tayo ni Brother Kevin Presley. Nembag nga rabi titong kalmay sa hayate nga kakabsat iti dito nga kanito. Napintas di jay lesson in bahay kada tayo ni Kapsat Kevin Presley. It kaya kuman nga irugi iti dito nga kanito iti panang supusok iti napintas nga adal. Babae iti mabasa iti kapitulo 54 iti Salmo. Ito ay versikulo 13 kan versikulo 14 na kunana ti kastoy. Ngem sika tao akapadpadak kadwak ken kapalpalalwak agayem. Nagbinalakad ta iti nasamit apatigmaan. Nagnata iti balay ti Dios agraman ti kaadwan. Nagpintas ko mati nga masurot ay iti nagkakabsatanan. Nga dito yung panagdanggay. Ay, natay ang may message balay ti Diyos. Okay. Nagpintas na siya nga masurot ko ma, ay tinagkapsat, ang sipot to dito iti tarigagay, niya po tayo nga Hesu Kristo, ay mi nga papagayam. Gusto na di jay sarita ni inesuro ni Kapsat Kevin Presley. Saan nga pinanggap niya po Diyos? Di pa nagsisina, dagiti mamati kankuana, ay mi nga papagayam. Kahit kung iulit, wano kaya kung supusupan kapsat nga di ba, kapitulo 10 iti libro ti Juan. Nga dito iti tarigagay palaing na puto yung Yesu Cristo idi. Iti versikulo 16 iti kapitulo 10 iti libro ti Juan. Kasi iti mabasa kapsat. At damit sabsabali a karnero kasandaan ni tipon ito'y pagtaraknan. Dagiti masapulong yag ko ket denggen danto timek ko ket adan to may sa nga arban ken may sa a pastor. Dito iti tarigagay na po Diyos. Niya po tayo Yesu Cristo. Iti kaadda ti may sa nga arban. No ti arban ti pagsaritaan at karnero. Ang digiti karnero nga arban ni suda digiti mamati. Ket DJ pastor awas sa bali no din na po tayo nga Yesu Kristo tagunan na siya tinimbaga pastor kuna di versikulo 11. Ti turayan na mo di karnero na iso dagiti namati. Dito kay sa saritaan niya po tayo Yesu Kristo tapno na ipagpakita na nga sa Allah nga digijay Israelita iti maawagan to tapno nagbalin nga ipasturan na no di pa kay digiti saan idi nga may karikin na po Diyos isuda digiti hentil tinakatungpalan na iti nakabsakit di cross na po tayo Yesu Kristo kas panangilalawag na Apostol Pablo iti kapitulo 2 iti libro ti Epeso ay iti nga papagayam irugi nga basa ay iti versikulo 13 gingana ti versikulo 17 Ti kapitulo 3 kakabsat. 2 Al kapitulo 2 iti 13 hingga ti 17. Ngem ita ken Kristo Jesus da kayo nga idi adayo kayo iti Dios na iyasedig kayo ken kuana gapu iti dara ni Kristo. Ta isu ti kapya tayo isu ana magkaykaysa kadagiti dua ket dinuprak na ti pader ana maglasin idi. Na isu ti panaggurang-gura ken pinukaw na babaen ti lasag na ti linteg dagiti bilbilin agraman kadagiti alagaden tapno mamarswa ken kuana metlaeng ti maysa a baro a tao kadagiti dua nga ramiden na ti kapya. Tuloy ko ti 16. Ken
ken makikapyana idang agpadpada iti Dios iti may sabagi gapu iti krus into a pinapatay na ti gurang-gura ken kuana iti krus ket imay ket kaskasabana ti kapya kada kayo nga de idi iti adayo ken ti kapya kada iti adda iti asideg. Nuriparian tayo ay tayo nakakapsat na iti nga paseti na santo na surat. Maripar tayo di dyan na ibasa tayo yung kapitulo 10. Nga dadakamatan na kaduwa nga puli. Nga iso na ito ti hentil kang kastabot ti Hudyo, una na iti Israelita. Nung naripar dito tayo yung suro ni Kapsat Kevin Presley, sabi ko nga saan nga nangaramid dagiti dua nga grupo ti tao iti bukod nga kongregasyon ket dagiti ket saan nga handa nga agkapya pa ini dagiti nga tattao dagiti hentil dagiti pagano dagito hanggang mamati kinapo Dios ti nga tulan ket dagiti Israelita dagiti agan anor ti litig ni Moses talaga nga agduma ti ugali sa dagiti nga tattao ay dinagabsat ngem ti tarigagay na po Diyos pag may sain na ida. Tapnon ti hentil ken iti Israel at danda ti may sa nga pamati at danda ti panagmay sa nga bagi. Iti kasano nga wagas. Ayatin mi nga kakapsat. Ayatin mi nga dumdumngay. Dito kiti di na ilansan niya po tayo ng Jesucristo. Ide 16, ide kapitulo, versikulo 14, kung nanatay suti kapya tayo. Iso nga na magkay sa kadagiti dua. Dinuprak na diya pader. Nga dati nagbuetandaan niya diya nga pader. Dito iso iti linteg bilbiling kinalalagaden nga nang itong dati gurang-gura dagiti duwa nga poliapay. Agsipod ta saan nga nagalagad dagiti hentil kadigiti nga lintig ken bilbilin. Dagiti kit inalagad laeng dagiti Israelita. Iso nga dagiti hentil di adayuda iti Dios ket dagiti Israelita isuda dagiti makunang aside iti Dios. Ngem apaman nga nailansan niya puto yung Jesucristo aya nagapekto uno na tayo hindi parupok ti dara na nagapekto di ebanghelyo kita muyo iti nagabsat tapno matungpal di kari niya puto yung Jesucristo andya kari na Edumar di Matthew 16-18 bangonek to ti iglesia. Bangonek to ti iglesia. Tapno matungpal dito nga karinya puto ng Jesucristo. Kasapulan nga may kasabati, ebanghelyo. Ayatin mi nga papagayam. Ayatin mi nga kabsat. Ket iti pan na kay kasabati ebanghelyo, iti umuna gundaway, iti kapitulo 12 iti libro ti Rami. Dito nga nagtulnog, dagiti 3,000. Kita kaputi tiyempo ay tinakabsat kasasyot ka tintan ini kasabata ti ebanghelyo iti deta nga kanito kaya iti 41 kunana 2:41 iti Rami kunana ket dagiti nga rod imawat iti sauna nabautizaranda ket nainayon kadakwada iti deta nga aldaw ti agtaloribo akararwa dika deto iti nangrugyan ti iglesia ay tinakapsat. Dito yung nabangon ti iglesia. Kiti ti pa nagtultuloy, ti pa nakikasaba, dito yung ebanghelyo. Kada adda, mabautisaran. Anya ko na di 47. Kaya nga kunana ito, nga itantangok dati Diyos, ket pinadayawan ida, dagiti amin ngumili, ket ti apo inayon na idi kadakwada, ang inaldaw dagiti, isalsalakan. The English and the Lord's added to the church. Daily. Daily. Those who are being saved. So kahit nakaruga sa buwan, nga basta'y kasabata yun ti ebanghelyo, kayo tinakapsat. Ti resulta, inayon ti apo, iti iglesia nga binangon na. Saan nga nangarami diti sa bali nga denominasyon? Ito ta, idi na kasabat ti ebanghelyo kadagiti hentil. Dito nga nagkapyatan, kaya kapsat nga Edumar. Idi na kasabat ti ebanghelyo kadagiti hentil. Di kapitulo 10 ti libro ti Rami, iti balay ni Cornelio. Cornelio. In kasaban ni Apostol Pedro, ti sumot lang ay sunga ebanghelyo. Nga kasting kasaban ay di kadagiti Israelita. Edi ay 47, kin 48. Mabalin, ti asinuma na tao, ti manglaped iti danum, tapno saan na mabautisaran, dagito ng mawat iti Espiritu Santo, akasmet kadatayo. Ket imbaga na ang mabautisaran dahil tinagan nga Apo Jesucristo
idin ginid daw daken kwa na agbati iti song agmamano ngaldaw. Makitam. Idi na kasapat yung Ebanghelyo kadagiti hentil. Ang kumanga nga mabautisaraan ito, nabautisaraan ng Espiritu Santo eh. Ngayon kasapulan nga mabautisaraan, apay dito itibilin. Ibili na po si Jesu Cristo nga kunana Marcos Kapitulo 16, 15-16, in kayo kiti kasabay ti Ebanghelyo ti suami na parswa, ti mamati kiti mabautisaraan, may salakan to, kiti sana mamati matusaan to. Bilin da ito. Iso nga kasapulan nga, mabautisaraan da Cornelio. Tapno ni ti kasta, ada panggap, ayatin mi nga kapsat, ada panggap, iti pan nakabautisar da namin. Ijay, Muna Korinto, kita Muna Korinto, Kapitulo 12, versikulo 12, versikulo 13. Muna Korinto, 12. Kapitulo 12. Okay, basahin tayo ti versikulo 12, 13. 12 kan 13. Kas iti basa, takas iti bagi may mesa, nga madu dagiti kamkameng na. Ket isu amin dagiti kamkameng, idinto nga aduda, may mesa da bagi, kastamet ni Kristo. Tagapu iti may mesa nga espiritu, datay amin na bautisaran tayo, iti panagmaymay sa bagi, uray Hudyo wenno Griego tayo, uray pad adipen wenno agwaya-waya, kaya datay amin na painom tayo iti maymay sa ng Espiritu. 27. 27, makar tayo unana dito, da kayo nga rod, ti bagi ni Kristo, ket tunggal may sa kada kayo, kamkameng na. Makita yun, kaya tinakapsa. No, kasapulan, di pa nakabautisar na Cornelio, uray, digiti kesentil, apay, tapno ni tikasta, maipasit da, iti bagi niya po tayo ng Yesu Kristo. Alam ko na, nagaputi may mesang Espiritu dati amin na bautisaran tayo iti panagmaymay sa abagi. Tano saan ang mabautisaran? Ihang nga magipagmay sa abagi. Ngayon nung mabautisaran, amayan nato iti Ebanghelyo, mainayo ni di bagi ni Kristo. 27. Anya bagi ni Kristo ay tinagapsat. Iti kamkameng na, digiti namati. Iglesia. Iglesia. Ti bagi ni Kristo, Kolosas 1:18, 24, dito awan sa bali no diti, Iglesia, ayatin mi nga papagayam, ayatin mi kakapsat. Iso nga, anak ko na kapsat iti mar, Kolosas 1:24 lat, tantap na di kastagat, Okay, di kwen 24, dita agragraksakat kadagiti sa gabaeg, gapo kada kayo, ket tultuluyek, tibiyang ko babenti, lasag ko, kurang pay kadagiti sinagaba ni Kristo, gapo iti bagina, ngayso, ti Iglesia. No may kasabang ti Ebanghelyo, kadagiti nga laldaw, iti nakakapsat. Kita da, digiti mamati. Agtunog, iti isumit lang nga iso, nga wagas ti pinagtunog, digiti muna, nga Kristiyano. At siyempre, iti nagdingag, digiti muna Kristiyano, nagtulnogan da ti Ebanghelyo, nga bautisaran da. Nangiti po ng katakwada niya po tayo Yesu Kristo. Hanga da tayo mangitipon, hanga siya, hanga da kayo, nga magpautisar, iti mangitipon. Ngayon, iti mangitipon, niya po tayo si Kristo sa dinong pangitipunan na. Di Iglesia, di bagina. Well, di siya binangon na. Binangon na. Ay, haan na nga pinalubusan, nga no adda iti mamati ko iti Big Island, haan nga may kamang diabagi. Ay, kasalamapan ko nga ni Brother Melvin ni Jai, magbago na iti bukod ng grupo. Hanga mabalin ni Jai, ay tinakapsat. Uray no, dumabangon ni Jai nga kongregasyon, it should be the Church of Christ. Church of Christ lata. Apay, muna ta, kada dumabangon na kongregasyon, haan nga mabalin, nga maiduma, ija iglesia nga binangon niya po tayo, ng Yesu Kristo. Uy, nga mabalin. Kada adda, kada may mula ti may sa nga, uno ti bukal, ti Ebanghelyo, itinaduma to mga lugar, no adda iti mamati, ti mabangon ni Jai, iti isumot la nga iso nga iglesia. It should be the Church of Christ. Di niya binangon niya po tayo Yesu Kristo. So pagkaitipunan na. Haan nga mangbangon, iti may duma nga denominasyon. Kasi iti denominasyon na iti nakapsat, dahito ikat saan nga pinanggap niya po tayo Yesu Kristo. Dahito iti nangaramin, iti panagduduma, dagiti pamati. Iso nga, no basahan tayo iti Biblia, iti mi nga papagayam. No agbasar tayo kumalain iti Biblia, datayo amin nga mangisurusuro ti sao ni Apo Diyos. May tunda tayo kuma, iti panagmemesa. Ngam po, iya ko na tayo,
nga kinasirip tayo, kinalaing tayo. Kaya ko na, mga rami na puti buko kong grupo, apay, ay itin mga papagayam, han tayo nga mababalaw, dagiti apo nga tattao ka, dagiti nga landaw. Nga kun kunada, ti relihiyon, ket, negosyo. Iso kapsat. Oy, kunada, ti relihiyon ket negosyo. Apay, kunada, asinno ko mati agayat nga mga ibang ti bukod nga grupo. So nga makita, dagiti lideres ti pampamati ka dagiti aldaw la digitan mi. Ngayon kitain nyo, ay iten mi nga dumdum ngay, asinno baknang. Da kayo ka di nga miyembro, ba nang di jay pundar. Ang pundar, di jay religion. Pundan. Ngayon ni Apo Isus, hindi rin ibangon ti iglesia, bimba lang ka di. Bima ka lang ti miyembro kapsat. Bimbak lang ni Apo Isus. Bimba lang ka di dagiti apostol, haan. Iso nga, maudi, kita mapaniti oras tayo ko na na. May kadwa nga Pedro, iti kapitulo 2, binalangagan ni Apostol Pedro, nga danto dagiti saan nga pudno nga mamadto, ket kunana di versikulo 3, ket itinaagom, ken kadagiti sasao nga makalilaw, pagbalinin da kay tuwa pagsapulan. So nga, agaluwat tayo, ay tinakapsa. So malangon na dati, adala, tila, ori mabalin namin yan. Uwe. Uri nakapamatin. Saan? Ti iglesia niya po tayo sa Kristo, dahito ti binangon na, dahito ti kupan na, dahito ti nakaiparupungan ti dara na, dahito ti pagayatan na nga pakainayunan ko maamin na mamatigan ko anak. Ay ito yung papagaya. Wala. Pagkatakam brother, kapsat nga rin kayo, kapanti oras eh. Sigatek pagkata. Okay, alawin nga, ito nga dumdumeg, ay tuloy ito man dumeg, ito maminsan din sa programa. Ito yung oras ti Lunes, alas 6 at alas 7, ti suro ti Biblia, itandanon ti Church of Christ, ti Kapo 94371, Ikapono Street, Waipahuawai. Kapsat Melvin, dapat ti ibagam, sa tanto, masaraan tang araw din, alawin kapsat, agyaman kami, kaya God bless to all. Almost every day I hear somebody say, God is not real, you know. It's just an empty hole. See all this suffering and inhumanity. If there's a God to please, Ay, galapos ka man. what kind of Pagkuman na tayo, si Kunay. Dalapos ka ba na? give His Brother, nag-sign ka? Yeah.